Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, txhua leej txhua tus ne yom. Kuj tsis muaj sij hawm kiag li lawm thiab yom, kuj ntev ntev lawm thiab, hnub no kuv yuav mus los qhia peb siv AI coj los cover nkauj ne yom. Ua ntej yuav tau li ntawd ces peb yuav tsum sau tau ib zaj nkauj ne yom. Zaj nkauj ces nej yuav nyiam leej twg zaj nej sau los tau, ho ces nej siv AI sau xwb los yeej tau ne yom. Ho ntawm kuv ces hnub no kuv npaj tau ib zaj yom, kuv sau los ntawm Lis Koob Xyooj zaj na, zaj Lis Koob Xyooj zaj. Ces kuv kuj muab kho dog dig me ntsis rau thiab ne yom. Sau tseem me ntsis yuam yuam kev ntawd ne yom. No yom, kuv sau ntawm Lis Koob Xyooj zaj na. Ces uas peb yuav siv no ces peb mus rau Google Chrome no los tau ne yom, lossis peb mus kob kob no los tau na. Yog hnub no kuv qhia peb siv, kuv qhia peb siv Suno ne yom. Kuv twb sau ces Suno nyob ntawm no ne yom. Thaum peb los mus txog rau no ces nej yuav tsum xaiv kab uas muaj lub logo no, lub logo daj daj no yog Suno ne yom, Suno no. Li no mas thiaj yog nws na. Los tshwm rau ntawm no ces tshwm li no yom, no ces yog ntawv Meskas xwb na. Ho nej nyiam ntawv Nyab Laj ntawv dab tsi los nej xaiv nyob qhov no ne yom. Ntawm no ne, nej nyiam siv cov ntawv dab tsi ces nyob qhov no tag nrho ne yom. Nej nyob rau teb chaws twg, nej keej cov ntawv nyob rau teb chaws ntawd ces nej mus rau qhov no ne yom. Li no na. Qhov no kuv mam sim seb qhov no yom, muaj ntawv Hmoob tib si na. Kuv mam tso peb sim ntawv Hmoob ib teg seb yom. Zoo li cas ne yom. Kuj yeej keej kawg thiab ne, Suno no no kuj yeej muaj ntawv Hmoob tib si thiab ntag ne yom. Ces peb los mus ho tes yom, teeb, tshawb nrhiav, tsim, chaw ua yeeb yam no yom, los yog tsev qiv ntawv, tshawb nrhiav, cov hoob, cov ntawv ceeb toom. Yog koj tsis tau paub siv txog Suno ces koj mus rau qhov ntawv ceeb toom los koj mus nyeem koj tag nrho cov ntaub ntawv nyob rau hauv no ne yom. Ces peb los mus ces chaw ua yeeb yam no, ntawm no los yog nej tau them nyiaj ua ntej ne yom, lawv kuj yeej thiaj tau tso mus, mus ces peb mus qhov no na, mus rau qhov tsim no ne yom. Peb yuav mus tsim tau ib zaj nkauj ces nws yuav nyob rau qhov no. Ib, nws qhia peb siv no na, ib hnub 10 zaj nkauj, qhia ua nkauj no, tsim ib daim duab, ib daim ntawv. Tej no ces kuv tsis qhia yom, muaj tej hnub khoom kuv mam qhia peb na. Qhov hnub no ces kuv yuav qhia peb ces kuv qhia peb uas los siv uas ua nkauj yom. Kuv yuav qhia peb ua nkauj na. Kuv muab cov no uas lwv kom tag mus tso yom. Qhia peb uas lwv kom tag cov no mus na, muab tsiv tawm ntawm no mus kom tag na. Ces cov nkauj ces koj sau rau nyob rau qhov no na yom. Ces cov nkauj koj sau nyob rau qhov no, cov nkauj twb sau tau ces tso rau qhov no na yom. Ho cov qauv ne yom, nyob ntawm cov qauv ces yog lub suab raj ne yom. Ntawm lub suab raj saib koj nyiam kom muaj lub suab raj dab tsi no yog koj sau rau qhov no ne yom. Kuv sau tias muaj lub suab raj guitar no yom. Kom muaj lub suab raj guitar nrog, thiab muaj lub rock los nrog ne yom. Nej nyiam bass los nej nyiam piano los nej nyiam xi xaus los nej nyiam lub suab raj dab tsi no ces nej sau rau qhov no ne yom. Ntawm no ces lub suab ne yom, txiv neej thiab poj niam hu nkauj no ces nyob ntawm no qhov no yog lub suab ne yom. Ntawm no tias suab txiv neej, ho sab tod tias suab poj niam ne yom. Ho hom nkauj ces phau ntawv qhia los yog tseeb no ne yom, qhov no ces tso rau sab phau ntawv qhia no ne yom, phau ntawv qhia ces nws yuav hu raws qhov saum no ne yom, qhov peb sau rau saum no ne yom. Saum no na, nws hu raws qhov saum no na. Ho los txog rau qhov no, qhov no ces peb kho tsis tau yom, vim peb siv dawb xwb yom, peb tsis siv them nyiaj ces Peb tsis them nyiaj rau lawv tsis pub siv ne yom, xub no tsis pub siv. Los txog rau qhov no ces peb sau lub npe nkauj nyob qhov no yom. Lub npe nkauj no nyob qhov no, npe nkauj. No xwb ces tau lawm na. Ces peb mus rau qhov tsim no na. No ces peb ua siab ntev tos ne yom. Los muab plaub, ua tau plaub txoj nkauj no rau peb mloog na. Ob txoj saum toj no ces yog ob txoj them nyiaj na. Ho ob txoj hauv qab no ces yog ob txoj siv dawb ne yom. Siv dawb xwb ces lub suab yuav tsis tshua meej na. Ho yog siv them nyiaj no ces lub suab nws yuav meej dua ne yom. Ces los qhia no ces nej ua siab ntev tos ne yom. Ces tom nej sawv daws ho nyiam kawm thiab xav paub tiag tiag no ces nej comment rau hauv qab no ne yom. Txawm tias nej tsis siv nyiaj them nyiaj rau Suno los nej yuav ua tau lub suab nkauj meej meej thiab ne yom. Tiam sis qhov no ces kuv qhia rau daim video tom qab na. Ces hnub no ces kuv tsuas qhia peb los li no xwb, peb los mloog sim na. Lub suab kuj yeej meej kawg li lawm na yom. Qhov no na, qhov no mas yog qhov yuav siv them nyiaj na yom. Nws lub suab ces yeej meej kawg na yom, thiab ib qhov no ces nws muaj lub suab txawv xwb na yom. No peb los siv rau qhov siv dawb seb lub suab puas meej na. Lub suab puas meej na yom. Kuj meej thiab na. Ces lub suab kuj yeej meej thiab na yom. Yog tias nej txhua leej txhua tus ne yom tsis muaj nyiaj siv, tsis xav them nyiaj yom, tsis muaj nyiaj siv na, tsis xav them nyiaj rau Suno, nej xav siv qhov dawb xwb no ces nej comment rau hauv qab no, kuv mam li qhia nej na yom. Kuv qhia kom tau lub, kho tau lub suab meej meej li qhov peb siv them nyiaj li ob zaj saum no na yom. Tab sis mas kuv qhia rau nyob rau zaj video tom qab na, yog tias nej leej twg xav paub ces